«Айкай» театр понна пӧсь вакыт, артистъёс бадӟым концертсылы дасясько. Но репетициоссы вискын киязы книгаос куто, озьы удмурт кылъя правилоосты тодазы ваё, Бадӟым удмурт диктант акцилы дасясько. Школаын умой тодӥсько вал удмурт кылэз но, литератураез но, туж яраса дышетӥ мон сое. Дополнительно трос соин выри. Конечно, ньыльлы но витьлы гинэ дышетскиз Славик. Школаын диктантъёссэ ньыльлы но витьлы гожъялляз фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театрлэн кивалтӥсез но. Пётр Данилов пичи дыръяз яратэ вал дышетӥсь луыса шудыны, вынъёссэ диктант гожъятылӥз. Туж шумпотэ вал соослэн янгышъёссылы, соосты сюлмысьтыз ик горд пастаен тупатъяз. Нош гожтоз-а ачиз диктантэз янгышъёстэк, вераны шугъяське, уго уноез правилоос вунэмын ни, но диалектология удысын шугъяськонъёс уз кылдэ, шуэ. Милемлы туж кулэлыко уж удмурт диалектология. Тани репертуар лэсьтон ужамы, шуом, ведь пӧртэм регионъёсысь улӥсь удмуртъёслэсь кырӟан кылъёссэс люкан уж, сое шонер чузъяськытыны, шонер быдэсъяны, ми сое туж эскериськом, тунсыко кариськом но бадӟым саклык висъяськом асьме ужамы. Бадӟым удмурт диктант акцие пыриськыны луонлыкъёс туэ паськытэсь, со онлайн но офлайн. Каръёсын, каргуртъёсын но гуртъёсын площадкаосы лыктыса, озьы ик телевизорез учкыса но радиоез кылзыса. «Удмуртия» телеканаллэн меӵак эфираз Пётр Даниловен ӵош удмурт диктант гожтоз Светлана Зубкова. Элькунысь дано артисткалэн школаын кык но куинь пусъёс басьтэмез ӧй вал, котьку но адӟем карымон тыршыса дышетскиз. Али со ужаз но юрттэ, выль кырӟанъёслэсь кылъёссэ со капчиен дышетэ. Диктантэз чурыт ньыльлы гожто, оске Светлана. Таиз 11-тӥез ни, и мон пайми, малы мон уг гожтӥськы со диктантэз шуыса. 11 ар дышетскемын ук, анай кылэз дышетэмын, и сое копак вунэтыны уг луы. Соин ик мыным аслым туж тунсыко, кызьы мон сое туннэ нуналлы гожто. Диктантэз радио пыр гожтыны дасясько Юкаменск ёросысь Вукогуртын улӥсьёс но. Светлана Арасланова арысь аре та акцие пыриське. Диктант гожтыны нимысьтыз уг дасяськы, дышетскон вакытъёсысьтыз йыраз кылем тодон-валанъёсыз юртто на, вера со. Мыным со юн интересно. Быгатӥсько на мон гожъяськыны, грамоты кӧня ке вань на вал шуыса, озьы утёно шуыса. Одӥг пол гожтӥ мон сое, и мынам кӧня ке около 80, наверно, вал баллэ. И мон давай опять снова гожъяны кутски. Сэре уг ни гожъя собере. 50 баллэсь вуи ке. Пока выше дак гожъясько валан дак. Диктантэз гожтыны быгато вань мылкыд карисьёс. Ижкарын 10 площадкаос ужалозы. Озьы ик ньыль каръёсын но 23 ёросъёсын диктант гожъянъя нимысьтыз интыос радъямын. Тужгес но трос площадкаос усьтэмын луозы Дэри ёросын, 20-лэсь уно. Диктантэз гожтон интыосты пыр-почгес тодыны луоз Йӧскалык политикая элькун министерстволэн сайтысьтыз. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».